Jubilee. Koktak nsui koktak ko te lo de le nang ka. ज्यादा खाओ, ज्यादा खाओ। शर्म मत करो। अपना पेट के लिए बचा के जाना है। Hallelujah. Come on, somebody give him the highest praise. Somebody lift him up in this place. We worship you, Lord. We worship you, Lord. You have rescued my life. Chunage Presbyterian Herakiangna Peisiaram ze ripat kaibe gu Golden Jubilee kahibe gu peipaî ze anui kam de lei kacheube chi ra hangge, chuna i hangguapeu ne mi keu de lei. Zai chuna ne seu ze anui gu Jubilee kahibe ze kam de lei ze, haimena suage rang bam de lei. Achuna kakellum bam lei. Kellum lei. Tingwang railangbe benai nâlangbe, ring bambe Rapeu, amai tingnai pui, mesuibe kahibe ge, anui gu program tewbe leine daulakbe ga ze, anui tewmi zin ze tew lu da, zai na Heraguapeu ne, anui gu